Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acora' ta' patè samangat. Ghulâ ghellâ' ngèdhing pantun dhâri Pa' Camat. Polana Pa' Camat ta' apantun, makè dhân ghulâ padâ tao apantun. Cakep, Ki? Pak Mamat jualan tomat. Yang beli anak Pak Camat. Kalau kalian umat Muhammad, jawablah salam saya dengan hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usaha pantunin berarti. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi qad aujada min nurihi nuran bihi ammal huda. Sabaqal awalima fil wujudi bi asriha, fal kullu minhu fil haqiqati mubtada. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqillah, Sayyidina Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. La haula wa la quwwata illa billah. Aqulu da'iyan wa mutadarri'an ilaihi subhanahu wa ta'ala. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, wa 'allimna ma yanfa'una, wa zidna 'ilma, walhamdulillahi ala kulli hal. Amin, amin, ya mujibas sa'ilin, amma ba'du. Hadratil muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai, para guru, para asatidz, para guru, langkong-langkong ajunan sè molja Kiai Ahmad Faisal, ajunan sè molja Kiai Rosyidi, ajunan sè molja Kiai Affan, sareng sadhâjâ kiai sè laèn sè abdhina ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttongnga. Namong abdhina ta' ngorangè rasa na'dhim tor abdhina hormadhi. Ta' loppa jhughâ ajunan sè molja Bapak Kepala Sekolah, èngghi ka'dinto Bapak Haji Solehuddin, SS. Kaulâ ta' onèng kadhi tellana. Ta' loppa jhughâ Bapak Camat, Bapak Dwi Nurholis Iwan, èngghi. Panjhennengngan Camat. Ghântheng Camat, ah. Saè mènabi adaftar sè nomer 2. Sareng sadhâjâ guru, ibu, wali morèd sè hadir è pagi arè mangkèn ka'dinto. Malar moghâ rabuna abdhina ajunan ka tempat ka'dinto ngaollèya ridhona Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ko, Bu. Pas ibu sè nelpon. Amin, Allahumma amin. Ta' loppa jhughâ adi'-adi' siswa dan siswi kelas akhir sè samangkèn teppa'an leppas bisa. Malar moghâ èlmo sè ampon èkaollè dhâri tempat ka'dinto dhâddhi èlmo sè barokah, èlmo sè manfaat, molaè dhâri alam dhunnya sampè' ka alam akhèrat. Amin, Allahumma amin, ya rabbal alamin. Ngawalin pamator è pagi arè mangkèn ka'dinto kalabân talaffud asokkor dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalabân talaffud, "Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin." Sè ka'dimma abdhina bân ajunan èkasokanè sareng Ghustè Allah, apol-kompol è tempat ka'dinto dâlem rangka leppas bisa. Malar moghâ akompolla abdhina bân ajunan ka'dinto dhâddhiyâ tandhâ bahwa abdhina bân ajunan ka'dinto ngèrèng lalampanna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Kalangkong, Pak Yasin. Nyamana nyama Yasin. Ka'dinto aèngnga sabotol. Sabotol ka'dinto 600 mili. Mon èokor ka jhâm ka'dinto 60 mennit. Sajhâm siap sampèyan. Ongghuwâ. Jhâ' molaè ghellâ' pon marè kabbhi, tarina marè. Ghulâ nyengngok neng YouTube ghi' bhuru, wuh. Enga' mantan anyar kabbhi siswana. Allahumma sholli ala Muhammad. Abdhina matora samangkèn, matora ka lè'-alè' dhimèn. Panjhennengngan ka'dinto ingin berpisah dengan SDN Waru Barat 5, èngghi, Lè'? Dhân ghulâ madhâpa'a dhâbu, bâdâ dhâbuna orèng Arab, "Laisal firaq lil firaq," ca'èpon. "Walakinnal firaq lis sauq." Parpisahan ka'dinto bânnè pas apèsa sajhâng-lanjhângnga. Tapè ketika sampèyan ka'dinto apèsa, sampèyan ka'dinto bhâkal ngaollè manissa ghârinduwân kepada SDN Waru Barat 5. Èngghi? Aponapa abdhina ma' adhâbu saka'dinto? Karna samangkèn ka'dinto bhidhâ bân lambâ'. Lambâ' ka'dinto mènabi bâdâ siswa, bâdâ siswi, bâdâ morèd, lulus dhâri sakola'an, lulus dhâri lembaga pendidikan, ka'dinto bânnè pas maèlang. Setiap taon, setiap apangghi bân ghuruna, ka'dinto acabis ka ghuruna nyo'on du'a barokana. Èngghi napa bhunten? Ka'dinto lambâ'. Mon samangkèn bhidhâ ampon. Dhâri sakèng bânnya'an kacanggihan-kacanggihan teknologi, bâdâ HP bân cem-samacemma, ketika na'-kana', siswa, siswi lulus dhâri lembaga pendidikan, ka'dinto kadhâng ta' sempat acabis dâ' ka ghuruna. Bahkan, dhing dâpa' ka bâktona hari raya, karo ngala' HP-na pas aghâbây story WA kepada semua guru SDN Waru Barat 5, dari kami mohon maaf lahir dan batin. Ghuruna neggu' HP kèya nyongngo' story-na, pas èjâwâb, "Sama-sama, Na'," èkowa. Èngghi napa bhunten? Tabâlik ta' tabâlik? Dhân ghulâ mator, ngajhiyâ èngghi, Bu. Bâdâ kètab nyamana Ta'limul Muta'allim. È ka'dissa' èdhâbuwâghin, mon ta' kalèpa saka'dinto dhâbuna, "Ma wasala man wasala illa bil hurmah, wa ma saqata man saqata illa bi tarkil hurmah." Ta' dâpa' pasèra orèng sè dâpa' illa bil hurmah, kacuwali ngormat dâ' ka ghuruna. "Wa ma saqata man saqata illa bi tarkil hurmah." Ta' ghâggâr pasèra orèng sè ghâggâr illa bi tarkil hurmah, kacuwali orèng ghellâ' adhinggâl hormat dâ' ka ghuruna. Aponapa morèd ka'dinto ma' kodhu ngormat dâ' ka ghuru? Karna tanpa ngormat dâ' ka ghuru, morèd ka'dinto sanajjân andi' èlmo, èlmona ka'dinto sulit sè dhâddhiyâ èlmo sè barokah, sulit sè dhâddhiyâ èlmo sè manfaat. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lambâ' ka'dinto bâdâ carèta, Pa'. Bâdâ santrè ka'dinto mondhuk è sèttong pasantrèn, asakola è sèttong lembaga. Santrè ka'dinto amit palèman ka compo'en. Amit ambu abinèya. Abinè abit, abinè abit ka'dinto, bit-abit sareng ghuruna, sareng kèyaèna, sareng ustadta ka'dinto èdhikanè ka dâlem. Èdhikanè, dâpa' ka dâlem èparèksanè dhi kèyaèna. "Bârâs bâ'ân, Dul?" èkowa. "Èngghi sehat, Kèyaè, alhamdulillah." "Embâ'ân abit mondhuk neng sèngko', Dul, abit ngajhi ka sèngko'. Salama embâ'ân ngajhi, sèngko' ta' sempat aberri' apa ka embâ'ân, Dul. Coma satèya engko' toro' aberri' amal-amalan, yâ, amallaghin, yâ, Dul." "Oh, èngghi, siap, Kèyaè." "Ponapa mal-amalan sè èbâghi ka'dinto?" Sè dulla ka'dinto èpakon maleng-mala'aghi dhi kèyaèna, èpakon maca Bismillahirrahmanirrahim 21 kalè setiap marè abhâjâng. Èpakon paistiqomah. Iyâ bâca Dul, paistiqomah nèmbâ'ân 21 kalè bân marè abhâjâng. Mon embâ'ân andi' jhât-hajhâdhân Dul, andi' niyat Dul, embâ'ân rèya cokop maca tello kalè jhâ' anyabâ, pas aghânjhâ ka bhumè tello kalè mangkat bâ'ân Dul. Insyaallah tekka hajhât bâ'ân Dul. Akhèrra tarètan, sè dulla ka'dinto palèman ka compo'na. Palèman ngamalaghi mal-amalan sè èparèngaghi kèyaèna ka'dinto. Èamalaghi ataonan, ataonan ngamalaghi, è sèttong bâkto sè dulla ka'dinto èdhikanè polè sareng kèyaèna ka pondhuk. Ketika èdhikanè polè, kèyaèna adhâbu, "Dul." "Èngghi, Kèyaè." "Engko' mènta'a tolong ka embâ'ân bisa, yâ?" "Èngghi ponapa ka'dinto?" "Engko' mangkadhâ ka Mekka hajjiyâ, ta' andi' bhâreng. Embâ'ân siap, yâ, dhâddhi tang bhâreng hajji ka Mekka?" Napa ca'na dulla? "Èngghi siap, Kèyaè. Kèng nyo'on pangapora, Kèyaè, ta' andi' pèssè abdhina, Kèyaè." "Bâ, ella jhâ' ta'-bhânta'an pèssè, kabbhi ètangghunga dhi sèngko' bâ'ân, sè pentèng bâ'ân siap abhâreng bân sèngko'," ca'na dulla. Pon, akhèrra tarètan, totok lekkas carèta. Kèyaè ka'dinto berangkat ka Mekka. Lambâ' ka'dinto ghi' tadâ' kapal terbang, ghi' ngangghuy kapal tasè', ghi' tadâ' Habibi. Kan sè bâdâ kapal terbang ka'dinto ghân bâdâna Habibi, èngghi. Ka'dinto ghi' tadâ' Habibi, ghi' ngangghuy kapal tasè'. Pon. È bâktona kèyaèna ka'dinto sareng dulla ka'dinto sareng jemaah-jemaah sè laèn dâpa' ka pelabuhan, sè kèyaè ka'dinto ghi' kon-makon ka dulla kalowar. "Dul," èkowa, "Èngghi, Kèyaè." "Engko' ghi' ro-nyoro ka embâ'ân kalowar nyarè dugu mellèyaghin gulpen sèngko'," èkowa. Akhèrra sè dulla ka'dinto kalowar, tarètan. Kalowar dâri pelabuhan, entar nyarè gulpen, mellè gulpenna kèyaèna. Nyarè-nyarè ta' ghellem mangghi, akhèrra mangghi sèttong dugu, ternyata bâdâ gulpen ka'dinto ngobângè sè dulla ka'dinto. Lastarè ngobângè, abâli polè ka pelabuhan, ternyata dhing dâpa' ka pelabuhan, kèyaèna bân rombongan sè laèn ampon berangkat ka Mekka, dulla èdina'aghin dhi kapalla. Sossa dulla takerjhât, "Adhu, ma' la mèyos kèyaè bân rombongan. Engko' noro' apa satèya?" Entar ka petugas, atanya ka pa' petugas, "Pa' petugas, kèyaè bân rombongan berangkat èngghi?" "Iyâ, berangkat." "Bâh, dân ghulâ reng-bhârengnga kèyaè cè' bânnya'an ka'dinto." "Bâh, sapa nyoro lang-maèlang bâ'ân? Kadhi ponapa ka'dinto kaangghuy dâpa' ka kèyaè?" "Osa ngangghuy kapal laèn," ca'na petugas. Sè dulla ngoca', "Kapal-kapal dâ' remma jhâ' pèssèna tadâ' sakalè." Akhèrra sè dulla ka'dinto nemmo enga', "Oh, mon satèya bâgi'inna la," èkowa. "Engko' lambâ' èberri' mal-amalan dhi kèyaè," èkowa. Ponapa sè èkalako dulla ka'dinto, tarètan? Akhèrra dulla ka'dinto maca bismillah tello kalè, ta' anyabâ, pas aghânjhâ ka bhumè, alonca' ka tasè', nyaman ajhâlân entar ka kapalla kèyaè. Dâpa' ka kapalla kèyaè ngolok salam dulla. "Assalamualaikum." "Buh, ma' bâ'ân, Dul?" "Èngghi, Kèyaè." "Noro' apa, Dul?" "Sobung noro' aèng, Kèyaè." "Ma' bisa?" "Bâ, lambâ' ka'dissa' èberri' mal-amalan dhi ajunan." "Mal-amalan apa?" "Bismillah 21 kalè. Mon andi' jhât-hajhâdhân, èpakon bâca tello kalè jhâ' anyabâ, pas aghânjhâ ka bhumè. Nyaman dân ghulâ ajhâlân è tasè', Kèyaè." Kèyaèna nyoba maca bismillah tello kalè, aghânjhâ ka bhumè, pas alonca' ka tasè', nyellem ongghu bâ, Kèyaè. Aponapa ma' bisa ka'dinto dâri ngormatta ka kèyaè? Ma wasala man wasala illa bil hurmah. Ta' dâpa' pasèra orèng sè dâpa' illa bil hurmah, kacuali orèng ghellâ' nyambhung ngormat dâ' ka kèyaè. Padâ siswa, siswi, waru barat lima, mon terro ngaollè èlmo sè barokah, mon terro ollè èlmo sè manfaat, papagghun ngormat, papagghun asambhung dâ' ka ghuruna, sanajjân ampon kalowar dâri lembaga ka'dinto. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Wa ma saqata man saqata illa bitarkil hurmah. Ta' ghâggâr pasèra orèng sè ghâggâr kacuali adhingghâl hormat dâ' ka ghuruna. Bânnya' orèng ka'dinto alèm kalowar dâri lembaga, pènter kalowar dâri lembaga, tapè èlmona ta' barokah, èlmona ta' manfaat. Aponapa? Polana adhingghâl hormat dâ' ka ghuruna. Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Allahumma sholli ala Muhammad. Lambâ' ka'dinto bâdâ carèta jhughân. Samangkèn acarèta saos èngghi, Bu. Soalla mon tadâ' carètana biyasana molaè tong-sèttong marèna ka'dinto. Apa jhâ' ma' kaèna ta' lebur, èkowa. Jhâ' engko' entar ka pangajiân, kèng pek-sompek è roma, otang bânnya'. Arèsan la para', karedidan la para'. Ca' engko' nambâna pek-sompek ka pangajiân, dâpa' ka pangajiân, ma' kaèna rola' mancella'an bânta naraka. Ayo molè, molè, molè bhâi. Allahumma sholli ala Muhammad. Dân kaulâ pernah kaonjhângan ka daerah tèmor ka'dinto. Dâpa' ka'dissa' èparèksanè. Dhing pon palèman ka dân kaulâ. Dâpa' ajunan kèyaè ka compo'en, èkowa. Èngghi dâpa' dân kaulâ, alhamdulillah. Sakalangkong kèyaè rabuna ka ka'dinto. Èngghi samè sakalangkong èpon dân kaulâ. Samporna èngghi ca'èpon dân kaulâ. Èngghi samporna kèyaè, kèng sayang kèyaè, sampèyan korang loco, èkowa. Takerjhât dân kaulâ. Dhâddhi dân kaulâ ngabâlâ, sampèyan taon dâteng mon nangghâ'â pangajiân, jhâ' ngonjhâng kèyaè, ngonjhâng tokang lawa'. Abâ' mon terro con-locon kan lawa' biyasana. Èngghi napa bhunten? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, sebagai orèng seppo ka'dinto, wali murid, jangan main-main dengan anaknya. Jangan main-main dengan pendidikan anak. Karena moljâna ana', moljâna orèng seppo. Bhâghussa ana', bhâghussa orèng seppo. Allahumma sholli ala Muhammad. Bânnya' orèng ka'dinto tarètan, andi' pèssè bânnya', jembhâr, senneng, kèng pèssè mon kèra'aghi nyambi calaka' ka orèng sè andi' pèssè ka'dinto, pèssèna bisa buwâng. Èngghi napa bhunten? Bhunga jembhâr andi' roma ghântheng, kèng roma èkèra'aghi macalaka' dâ' ka orèng sè andi' roma, roma bisa buwâng, bisa juwâl. Andi' jabatan senneng jembhâr. Tapè mon jabatan èkèra'aghi nyambi ka naraka, jabatan bisa èleppas. Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Andi' binè raddhin, aduhai semlohai. Mon èkèra'aghi binè nyambi ka naraka, binè bisa pabâli ka bhungkana. Èngghi napa bhunten? Andi' lakè ghântheng glowing, kèng lakè èkèra'aghi nyambi ka naraka, lakè bisa ghugat cerai ka pangadilan. Èngghi napa bhunten? Tapè mon ana' ta' langkong saporana. Ana' mon kodhung mellèr, ana' mon kodhung sala, ana' mon kodhung salbut, èpadâ' remma ajâ ana'. Èjuwâlâ, sèra sè mellèya? Èkasadhâka'a, ta' karè bâdâ rèng endâ'. Èpatè'èna, dhu jâ' ana', sabâ' jhubâ'na ana', pagghun ana', èngghi napa bhunten? Èpabâliyâ, èpabâliyâ ka emma. Sè rèng lobângnga la ta' buso'. Iyâ, sè maso' la rajâ ghâllu. Èngghi napa bhunten? Nah, kan mangkana abdhina bân ajunan jangan main-main adidik na' poto ka'dinto. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Karena kadhâng bânnya' orèng ka'dinto mon dhunnyana tè abi', jabatan luar biasa, roma megah, è lem kamar sè bherrembhit arghâna 80 juta, kèng andi' ana' sèttong tampora tènglèng, bhunga napa senneng? Bhunga napa sennep? Sennep. Tapè bânnya' rèng bâru-bârâ' ka'dinto, romana sabiyasa, motor tadâ' sakalè, sapèda ngènjhâm bân arè. Sè èdhâ'âr ngan maronggi. Ngangghuy cek-pecekka terrong sè èdhâ'âr, kèng ana' ro'-toro' oca', ana' bhâghus, ta' osa ngangghuy AC. Dhâr-nyandhâr è budina romana neng kanyèyor, bâdâ angèn ser-kalesseran, ngèddhâ kèya. Ana' apa? Ana' bhâghus. Allahumma sholli ala Muhammad. La, samangkèn kadhi ponapa carana kaangghuy ngadhâddhiyâghi ana' ka'dinto bhâghus? Èkabâlâ ta' èkabâlâ? Èkabâlâ ta' èkabâlâ? Allahumma sholli ala Muhammad. Ca'èpon kètab, ana' ka'dinto furu', rèng seppo ka'dinto wusul. Khairul wusul tanfa'ul furu'. Bhâghussa bhungka, maka bhâkal bhâghus dâ' ka ranca. Partanyaanna samangkèn, sampèyan mon andi' ka'-bhungka'an terro abuwâ'â sè èrabât napa ranca'an napa bhungkana? Sampèyan mon andi' kan pao, pao terro abuwâ'â sè èrabât ranca'an pao napa bhungkana pao? Bhungkana pao. Dhâddhi, mon terro andi' ana' bhâghus sè èrabât ana'an napa rèng towana? Rèng towa. rèng towana. Karena bhâghussa rèng seppo, tanfa'ul furu', akan bermanfaat pada anaknya. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Kadhi ponapa, Kèyaè, carana kaangghuy mabhâghus ana' ka'dinto, kaangghuy ana' ngaollè èlmo sè barokah, èlmo sè manfaat? Allahumma sholli ala Muhammad. Sè partama, sebagai orèng seppo ka'dinto, mènabi maasakola pottrana, mamondhuk pottrana, mangajhi pottrana, nyabâ' pendidikan pottrana, sè partama, jhâ' sampè' kaloppaèn niyatta pabhâghus. Jhâ' sampè' abdhina bân ajunan ka'dinto nyabâ' pottra ka pendidikan, nyabâ' pottra ka pondhuk, kèng andi' niyat laèn, bânnè karna Allah. Samangkèn ka'dinto tarètan, dhâng kaulâ curiga, ada kecurigaan. Samangkèn ka'dinto semakin banyak pasantrèn è man-ka'dimman, èngghi napa bhunten? Pasantrèn, lembaga pendidikan, SDN, è man-ka'dimman dhisa, è man-ka'dimman ponapa, kecamatan, ka'dinto samangkèn ampon luar biasa. Pangajiân, majelis-majelis taklim, ka'dinto bânnè bân bulân sabulân, tapè bân malem bâdâ majelis taklim. Tapè pertanyaanna samangkèn, aponapa sajân bânnya' pendidikan, sajân bânnya' pondhuk pasantrèn, sajân bânnya' pangajiân, ma' sajân salbut ommat? Èngghi napa bhunten? Lah, ka'dinto timbul pertanyaan, ma' bisa? Dhân kaulâ pas èmot ka dhâbuna Imam Ghazali neng è kitab Bidayah. Mawanti-wanti Imam Ghazali ka'dinto nga'-maènga', mot-maèmot dâ' ka abdhina bân ajunan. Ponapa dhâbuna? "Innaka in kunta taqsidu bil ilmi al-munafasah wal mubaha wat taqaddum alal aqran wastimalata wujuhan nas ilaika wa jama'a hutamad dunya fa anta sa'in fi hadmi dinika." Ponapa dhâbuna? Abdhina bân ajunan ka'dinto, mon mamondhuk pottrana, maasakola pottrana, niyatta bânnè karna Allah, kèng karna ghâ'-angghâ'ân, malè èkoca' gawat, malè èkoca' hebat, malè ana' andi' pangkat, malè ana' ghâmpang nyarè dhunnya. Kènga'è dhâbuna Imam Ghazali, "Fa anta sa'in fi hadmi dinika," embâ'ân arèya bânnè nyarè kabhâghusân, tapè marosak aghâmana dhibi'. Akan bellana niyat tanem è lem atè, mènabi maasakola pottrana, mangajhi pottrana, niyat karna Allah, kaangghuy ngaollè ridhona Allah, bân kaangghuy ngaèlang kabudhuwân. Allahumma sholli ala Muhammad. Karna niyat ka'dinto mènangka pondasi, pondasi dâri orèng seppo. Orèng seppo ka'dinto bhâghus niyatta, maka ana' bhâkal bhâghus ollèna. Allahumma sholli ala Muhammad. Itu sè pertama, niyat. Sè nomer duwâ', sebagai orèng seppo ka'dinto, mangajhi pottrana, maasakola pottrana. Sè nomer duwâ' èngghi ka'dinto sebagai orèng seppo, paikhlas. Èngghi? Aponapa ma' èpokon paikhlas? Karna samangkèn ka'dinto tarètan, kadhâng la karo èpaasakola. Èngghi napa bhunten? Ta' tao an-an kellas bârâmpa, tao maca, tao ngajhi, jhâ' dâ' remma la ta' rus-ngurus. Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Kapan an-an malanggar, an-an rosak, sè èsala'aghin bânnè pasèra, pas ghuruna sè èsala'aghin. Èngghi napa bhunten? Padahal è bâktona mondhuk, è bâktona ngajhi, è bâktona asakola, rèng towana ta' ngo'-nyongo' sakalè. Lah, abdhina bân ajunan paikhlas. Abdhina èmot ka sèttong carèta. Dhimèn, è masana Syaikhona Kholil, Bangkalan ka'dinto. Pernah bâdâ orèng mamondhughâ pottrana dâri Jhâbâ Bârâ'. Mondhuk ka dâlem Syaikhona Kholil. Cabis pamator, "Kèyaè, èngghi ponapa? Dân kaulâ mamondhughâ ana', maasakola ana', mangajhiyâ ana'." "Oh, èngghi." Ètanya'aghi bi' Syaikhona Kholil, "Ikhlas sampèyan mangajhi pottrana ka dân kaulâ?" "Èngghi, Kèyaè, ikhlas." "Ikhlas ongghu?" "Èngghi, ikhlas abdhina, Kèyaè." Ponapa sè èkalakowaghi Syaikhona Kholil ka'dinto? Ana' ka'dinto sè èpassra'aghin ka Syaikhona Kholil, pas ètampèlèng bi' Syaikhona Kholil. Kapan ètampèlèng, kalènger, kasambet ana' ka'dinto, tarètan. Ètanya'aghin polè bi' Syaikhona Kholil ka rèng towana, "Ikhlas sampèyan ana'na èpangajhi ka dân kaulâ, èpaasakola ka dân kaulâ, èpamondhuk ka dân kaulâ?" "Èngghi, ikhlas abdhina, Kèyaè." Ètampèlèng polè, bânnè coma kalènger, matè ana'na ka'dinto. Tanya'aghi polè bi' Sona Kholil, "Ikhlas sampèyan mamondhung ana'na, mangajiyâ ana'na ghâdhân ghulâ, nèka ana'na sampèyan matè samangkèn." Ponapa ca'èpon rèng towana ka'ènto? "Kèyaè, molaè dhâri odi'na sampè' matèna ana' dhân ghulâ èpassra'aghina ka panjhennengngan, Kèyaè. Dhân ghulâ ikhlas, dhân ghulâ ridho, Kèyaè." Ponapa sè èkalako Sona Kholil ka'ènto? Adâ' adhikanan ka bulâna. "Cong, Cong, Cong." "Èngghi, Kèyaè." "Kètab è lem-lomarè kala'aghin." Akhèrra kètab ka'ènto èpondhut dhi' ka bulâ, èparèngaghi ka Sona Kholil, pas èsabâ' è dhâdhâna ana' sè matè ka'dinto. Ponapa sè terjadi? Ana' ka'dinto pas ngèdhing. Ketika ngèdhing, ponapa ca'èpon Sona Kholil? "Pon, ghibâ molè, èlmo dhân ghulâ ampon èabi' dhi' ana'na sampèyan." Barokana rèng seppona ikhlas mamondhuk ana'na, ikhlas mangajhi ana'. Ana' nyoba'è buru bârâ'. Pas bâdâ na'-kana' ètokol li' ghuruna. Ta' osa kasambhât. Minder sakonè', "Bu, laporan ka Pak Camat." "Lapor, Pak Mat." "Dâ' remma?" "Ana' ètobi'." "Dhi' sapa?" "Dhi' Pak Yasin." "Terros dâ' remma?" "Polisiyaghi, Pak Mat." "Minder pokna, Pak Mat." Èngghi napa bhunten? La ka'dinto sè kenceng maèlangan barokah, padahal tokolla ghuru ka'dinto, tarètan. Sanksi dhâri ghuru ka'dinto, tarètan, aropa'aghin hidayah dâ' ka ana' mon ghuruna sè nyangsi ka'dinto lillahi ta'ala. Bu, mon ma' kaè lambâ' ka'dinto ta' padâ bân ma' kaè mangkèn, Pa'. Èngghi napa bhunten? Lambâ' ka'dinto sè taowa ngajhi, dâgâ omor 15 taon ka'dissa' ghi' jhâ-ngèjhâ ngajhi. Maca, ghi' jhâ-ngèjhâ maca. Tapè bhunten, orèng lambâ' ka'dinto ta' toman protes ka ghuruna. Makè ètor-centor dhi' perrèng, bu, sobung-sobung sè protes. Bahkan, mon bâdâ ana'na ka'dinto alapor ka rèng towana, ngabâlâ ka rèng towana, "Pa', ètokol dhi' ustad, ètokol dhi' pa' ghuru è sakola'an." Napa ca'na rèng towana? "Dulat, dulat, dâr ètokola polè." Ka'dinto lambâ'. Aponapa mè' barokah? Ikhlas ongghu rèng seppona. Bu, mon samangkèn, pas alapor morèdda ka rèng towana, dâteng ka sakola'an. Pola rèng ta' tao, jhâ' rèng buru bârâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, sè nomer duwâ', sebagai orèng seppo ka'dinto, paikhlas, patulus, nyabâ' pottrana èpasakola, èpendidikan. Sè nomer tello', orèng towa ka'dinto kaangghuy ngaollè ana' sè barokah, ana' sè bhâghus, èngghi ka'dinto sè nomer tello', rèng seppona palebur, pacinta dâ' ka orèng alèm, pacinta, pasenneng dâ' ka ghuruna. Karna cintana orèng seppo dâ' ka ghuru, cintana orèng seppo dâ' ka orèng alèm, maka imbassa bhâkal imbas dâ' ka na' potona. Kan kadhâng bâdâ orèng ka'dinto, mènabi rèng seppona apal Qur'an, ana'na masthè apal Qur'an. Èngghi napa bhunten? Mon rèng seppona alèm, eppa'na alèm, embu'na alèm, ana'na jhughân alèm. Tapè kadhâng bâdâ rèng seppona ka'dinto ta' alèm. Rèng seppona, rèng seppo binè'na jhughân ta' alèm, kèng ana'na bisa alèm, ana'na bisa afal Qur'an. Abdhina yakin orèng seppo sè akadhi ka'dinto è lem atèna masthè andi' kacinta'an, kasennengngan dâ' ka orèng alèm, andi' kasennengngan dâ' ka ghuruna ana'. È taon, 2 taon ka bingkèng ka'dinto bâdâ kajhâdhiyân neng Sidoarjo. Bâdâ orèng lakè' binè'. Ka'dinto lakona bânnè ngajhi. Napa lakona? Ajhuwâl nasè' è pèngghir lorong. Andi' ana' ennem. Ternyata ana'na sè ennem ka'dinto afal Qur'an kabbhi. Ma' bisa, jhâ' eppa'na bân embu'na ajhuwâl nasè' è pèngghir lorong. Ternyata dhing pon ètelusurin, bânnè kèng ta' andi' tana sè aghâbâyâ roma rajâ. Bânnè kèng ta' andi' tana sè nemme'na neng è lowar, tapè sabbhiyânna tanana ka'dinto sahektar èwakopaghin, èhebbhâ'aghin dâ' ka sèttong kèyaè èpakon bangun pasantrèn. Bahkan rèng towana ka'dinto sè ajhuwâl nasè' neng è pèngghir lorong, mon bâdâ santrè mellè kor asongko'an, ka'dinto gratis, ta' osa majâr. Anapa? Dhâri sakèng cintana ka orèng alèm, dhâri sakèng cintana ka ulama. Akhèrra ponapa, tarètan, sè terjadi? Pottrana ennem ka'dinto afal Qur'an kabbhi. Ma' bisa barokana cintana orèng seppona dâ' ka orèng alim, saèngghâ ana'na sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala jhughân èpadhâddhi orèng alim. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Malar moghâ sadhâjâ èlmo sè èkaollè ka'dinto dhâddhi èlmo sè barokah. Amin, Allahumma. Barokah ka'dinto mènabi èkaandi' orèng, sanajjân èlmona sakonè', maka bhâkal manfaat ka orèng laèn. Barokah ka'dinto padâ bân setrum, onèng setrum sampèyan, Bu? Onèng. Bu, mon kaulâ ta' onèng napa setrum. La barokah ka'dinto ta' peddhâng barokah ka'dinto. La setrum ka'dinto, tarètan. Mènabi kabellâ nè'-kènè', sanajjân kabellâ nè'-kènè', kèng bâdâ setrumma, jhâ' tegghu' ka'dissa', bahaya ka'dissa'. Tapè sanajjân kabellâ cè' rajâna, kèng tadâ' setrumma, èkamaèn dhi' na'-kana', èngghi napa bhunten? Padâ orèng ka'dinto sanajjân andi' èlmo sakonè', kèng barokah èlmona, sanajjân sakonè', maka bhâkal manfaat dâ' ka abâ'na dhibi', bân bhâkal manfaat dâ' ka orèng laèn. Amin, Allahumma, Allahumma sholli ala Muhammad. Ka'dinto napa, Bu? Napa ka'dinto, Bu? Aèng. Bâddhâna aèng napa nèka? Potol. Ana' ka'dinto padâ bân potol, Bu. Èngghi? Padâ bân potol. Kèng enten bânnè sampèyan. Padâ coma. Bânnè potol, padâ bân potol. Dâ' remma potol. Ka'dinto èssè ponapa? Aèng. Arghâna? 2.000. Ka'dinto potol sèttong èssè aèng arghâna 2.000. Mon pas èssè kopi, sanapa arghâna? 5.000. Mon èssè susu? Mon èssè maddhuna Tan Affan? 50. Padâ. Bâjâ rèng, anu, promosi. Iyâ, pola èpangèbâ'ân ka roma rèna. Allahumma sholli ala Muhammad. La ana' ka'dinto padâ bân potol. Semakin bânnya' èssèna, semakin bhâghus èssèna, maka semakin larang arghâna. Saka'dinto. Ana' ka'dinto sajân èssè èlmo, sajân èssè Al-Qur'an, sajân èssè pangajhârân bhâghus, maka arghâna sajân larang mongghu Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yâ, kaangghuy ana'na larang arghâna, rèng seppona paikhlas, niyatta pabhâghus, palebur ka orèng alim. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè terakhir, kaangghuy ngaollè ana' bhâghus, ngaollè èlmo sè barokah èngghi ka'dinto, jâgâ dhâ'ârânna ana' ka'dinto dhâri dhâ'ârân haram. Èngghi? Aponapa polana? Nabbhi Adam ka'dinto sareng Siti Hawa èpakalowar dhâri sowarghâ, kasussa bânnè bhârâng rajâ, bhunten. Napa kasussa? Mas'ala dhâ'ârân. Dhâ'ârân ka'dinto bahaya, tarètan. Mènabi dhâ'ârân ka'dinto maso' ka ana' sè èpaso'aghi dhâ'ârân haram, dhâ'ârân ka'dinto bhâkal dhâddhi dârâ. Dârâ aghili ka mata, ana' matana lebur ngabâs ma'siyat. Aghili ka soko, sokona bhâkal ajhâlân ka ma'siyat. Aghili ka otek, otekka sulit sè èpaso'na èlmo. Anapa? Karna dârâna ka'dinto terbuat dhâri dhâ'ârân sè haram. Allahumma sholli ala Muhammad. Imam Syafi'i ka'dinto, Bu. Imam Syafi'i alim luar biasa. Bahkan, Imam Syafi'i ka'dinto dhâddhi ulama besar, dhâddhi mujtahid mutlak. Bahkan dhâri sakèng hebatta Imam Syafi'i, dhâri sakèng cerdassa Imam Syafi'i, Imam Syafi'i ka'dinto mon maos Al-Qur'an, maos kètab, mon sè kanan èmaos, sè kacèr osa totop. Anapa? Karna sè kacèr maso'a jhughân ka otekka Imam Syafi'i, dhâri sakèng cerdassa Imam Syafi'i. Yâ, mon Syafi'i bhâru jhâ' nyoba. Pas maca Al-Qur'an, pas ètotop kok karna, yâ èlang, bhâ. Jhâ' rèng-kadhâng ngajhi Yasin ta' ghellem marè mon ta' neggu'. Marè wa ayatul, di budina pas ètotop, "Wa ilaihi turja'un," èko. Penting tanya'aghi, ma' ambu tè, pas dhung matèdung, dhung makotondu, talèyep ghi' buru. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, Imam Syafi'i hebat ka'dinto. Dhâri ngastètèna orèng seppona dâ' ka dhâ'ârân haram, dâ' ka dhâ'ârân subhat. Dhimèn, è bâktona Kè Idris, abana Imam Syafi'i ka'dinto tarètan. È bâktona mondhuk, Kè Idris ka'dinto palèman dhâri pondhuk entar ka rèng seppona, acabisa ka rèng seppona. Dâpa' tengnga parjhâlânan, Kè Idris ka'dinto kalaparan. Akhèrra Kè Idris istirahat è pèngghir songay. Ketika istirahat è pèngghir songay, Kè Idris ka'dinto lapar luar biasa, pelka' luar biasa. Abit-abit neng è songay ka'dinto bâdâ wâ'-buwâ'ân kalampok èanyo' aèng. Tanpa disadari oleh Imam Kè Idris ka'dinto, kalampok ka'dinto èpondhut pas èdhâ'âr. Anapa ma' èdhâ'âr? Lapar Kè Idris. Tanpa disadari pas enga' tèng abit, "Adhu, arè kalampok ghi' subhat, ghi' ta' temmo sè bâdâ sapa sè andi', dhi sèngko' langsung èkakan arèya. Haram tang tabu' satèya." Akhèrra ponapa, tarètan? Kè Idris ka'dinto burung sè palèmanna ka compo'en, abâli polè ka olo nyarè orèng. Oh, èngghi. Siap. Siap. Allahumma sholli ala Muhammad. Akhèrra tarètan, lanjut èngghi, Bu. Sakonè' aghi'. Tadi ada iklan lewat. Apa mon YouTube tadâ' iklanna ta' seru biyasana. Èngghi napa bhunten? Mon tadâ' iklan sulit untuk menghasilkan. Tapè mon bâdâ iklan menghasilkan. Jhâ' ghulâ kèta pakanè, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Akhèrra tarètan, Kè Idris ka'dinto abâli ka olo. Dâpa' ka olo ka'dinto apangghi bân orèng sè andi' kan kalampok. Ètanya'aghi dhi Kè Idris, "Pa', èngghi napa, Cong?" Nya'-tanya'a, Pa'. "Napa, Cong?" "Sèra sè andi' kan kalampok nèka?" "Dhân ghulâ, Cong." "Anapa, Cong?" "Eh, ghellâ' bâdâ kan kalampok, buwâna kalampok èanyo' aèng ka songay. Bi' dhân ghulâ èkennèng dhâ'âr èkaloppaè ta' amèt kadâ' ka panjhennengngan, dhân ghulâ samangkèn terro mènta'a ridhona panjhennengngan, Pa'." Ponapa ca'èpon orèng sè andi' kalampok? "Bo, ridho ta' ghâmpang aka' ka'dinto bhindhârâ, èkowa. Bo, dâ' remma. Sampèyan bhindhârâ mon terro ollèya ridhona dhân ghulâ bhindhârâ, sampèyan usaha alako bân dhân ghulâ abiddhâ 6 bulân bhindhârâ, kèng bi' dhân ghulâ sampèyan ta' bâjârâ, coma èdhâ'ârâ malolo bhindhârâ, sanggup sampèyan bhindhârâ?" Ponapa ca'èpon Kè Idris? "Sanggup, Pa'. Alako dhân ghulâ 6 bulân bân sampèyan, sè pentèng, Pa', sè è lem tabu' ka'dinto halal, Pa'." Hebat ta' hebat? Hebat ta' hebat? Ra-kèra mon teppa' ka rèng bhâru bârâ', pas nemmo ghâgghâr pao sèttong èpènta ridho'an, pas èsoro alako 6 bulân kèng ta' bâjâr, èpakanè malolo, endâ' napa bhunten? Insyaallah nampèlèng, èngghi. Jhâ' ghun pao sèttong, aberri' sarat enga' rèya. Tapè Kè Idris bhunten tarètan, demi èsto ma'lè halal sè è lem tabu', alako 6 bulân bân orèng sè andi' kan kalampok ka'dinto. Alako, alako 6 bulân, ollè 6 bulân ètagi' dhi Kè Idris. Cèbis pamator, "Pa'." "Èngghi napa, Cong?" "Dhân ghulâ ampon alako bân panjhennengngan lastarè 6 bulân, dhân ghulâ anyo'ona idin bân nyo'ona ridhona sampèyan, Pa'." Ponapa ca'èpon orèng sè andi' kalampok ka'dinto? "Bâ, Cong. Mangkèn bâdâ akad anyar, Cong, èkowa. Dâ' remma. Sampèyan mon terro ollèya ridhona dhân ghulâ, sampèyan usaha ngabin ana' dhân ghulâ, Cong, èkowa." Agghu, mas'ala kalampok sèttong èsoro ngabin ana'na. Mon teppa' ka rèng bhâru ta' rèng buru dâpa' man-ka'emman. Èngghi napa bhunten? Tapè pas ghi' adhâbu orèng sè andi' kalampok ka'dinto, "Tapè sampèyan parlo onèng, Cong. Ana' dhân ghulâ buta tadâ' matana, Cong. Kotong tadâ' sokona. Ponapa tèngèl tadâ' kopèngnga. Kotong tadâ' tanangnga. Endâ' sampèyan ngabin ana' dhân ghulâ, Cong." Ponapa ca'èpon Kè Idris ka'dinto? "Siap dhân ghulâ ngabin, sè pentèng sè bâdâ è lem tabu' ka'dinto halal." Arè èpakabin tarètan. Sareng orèng sè andi' kalampok ka'dinto. Èpakabin, èpakabin, lastarè èpakabin ka'dinto. Pas èkon maso', "Cong, maso', Cong, ka kamar bun bârâ'." Binèna tos-dântosan è lem kamar ka'dissa'. Akhèrra tarètan maso' Kè Idris ka roma, ka ponapa kamar bun bârâ', maso' mokka' labâng Kè Idris ka'dinto, pas alonca' kalowar, "Innalillah wa inna ilaihi raji'un." Atowat Kè Idris, ètanya'aghi dhi mattowana, "Bâdâ napa, Cong? Sala maso'?" "Bâh, ma' sala maso'? Ca'èpon sampèyan, ana'na sampèyan kotong tadâ' sokona, kotong tadâ' tanangnga, buta tadâ' matana. Mon sè è lem kamar ka'dissa' aghâlowèng orèngnga." Ponapa ca'èpon orèng sè andi' kalangkong ka'dinto? Cong, dân ghulâ, Cong, ngabâlâ ka sampèyan, Cong. Buta ana' dân ghulâ tadâ' matana, kottong tadâ' sokona, kottong tadâ' tanangnga. Salama odi' ana' dân ghulâ, Cong, matana ta' toman ngabâs ma'siyat, Cong. Salama odi' sokona bân tanangnga ta' toman èghuna'aghin ka ma'siyat, Cong. Pon, kabin ka'dissa' binèna sampèyan. Akhèrra èkapolong Dhi Idris saèngghâ menghasilkan pottra sè anyama Imam Syafi'i. Hebat, cerdas luar biasa, sabâb parjuwanganna orèng seppona ngastètè è dhâlem masalah dhâ'ârân. Dhâddhi, dhâ'ârân ka'dinto sanget ponapa berpotensi dâ' kabâdâ'ânna ana', mandhâr bâdâ salamet kabbhi. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Saka'dinto bhâng-sombhâng dhâri bhâdhân kaulâ, korang lebbina anyo'ona pangapora, mènabi bâdâ pal-topal kakalèrowan pamator, mènangka meddhâlla dhâri atèna Bahrudin dhibi', mènabi bâdâ bhâghussa, mènangka fadl paparèng dhâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal afwa minkum. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.